chi bod fferm dau yn St Fagan am Geddfa Werin Cymru? Allwch chi gyfri nhw? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mae 7 fferm di. Ydych chi erioed wedi ymweld â'r fferm? Beth ydych chi'n meddwl sydd i'w weld yno? Mae rai ffermwyr yn tyfu cnydau. Mae eraill yn cadw anifeiliaid. Pa'r anifeiliaid fyddech chi'n disgwyl ei gweld ar fferm? Allwch chi enwi'r anifeiliaid? Cywiau, gafr, gwydd, buwch, ceffyl, mochyn. Beth am ganu cân am fferm? Ydych chi'n gwybod am ganeuon am y fferm? Beth am dewch am dro i fferm dy ci?